Inggunam-gunam tilawag City Veterinarian ang maawatan na ti agsinumbangir nga opinyon mainaig ti mailunglungalong ano backyard slaughtering wenno pa nakaipari ti panagpartiti dingwen kadagiti pagtaingan iti syudad tilawag. No may patungpal daytoy, masapol nga iti slaughterhouse iti syudad ang masarakan iti barangay 1 ti pakapartyan amin na dingwen uray saan anayranta paglako digiti karne na nagitoy. Impaganitgat na nga adda iti umno awagas ti panagparti ken nasken ano mabalbalin ket saan na dumalan ti nakaro a panagligrigat digiti dingwen no mapartida. Mas maganda pa rin na sa slaughterhouse at mai-inspect kasi it's not just limiting the activity ng pagkatay po. Ano po, andyan po yung isinusulong natin yung animal welfare. Mga hayop lang po sila pero may karapatan sila at dapat ma-handle sila humanely lalo sa pagpatay sa kanila. Pangalawa, food safety. Pag magkakatay po ba tayo sa bakuran, hindi nakakontaminate yung environment. Yung nagkakatay ba, malinis, walang sakit. Yung handling ng carcass o ng karne, maayos po ba? Kasi maski sa pampamilya po yan, kung may bisita ka rin, Numan ibilang na napintas daytoy agakat, kuna na mawatan na saan nga insigida nga awaten daytoy digiti sumagmamano nga umili. we also have the responsibility, the government especially, to take care of the industry from big losses. Imagine ASF alone. Almost ma-wipe out ang industry ng pagbaboyan sa Pilipinas dahil sa mga practices and na nakagawian. But this ordinance will take time to be accepted. Naigetmet a supsuportaran ti slaughterhouse ti no backyard slaughtering kang runaan na takunada nga adnan iti agdamaalinteg amang regulate ti panagparti ti ayop kadagiti pagtaingan. Backyard slaughtering ibagbagada ket under Republic Act 9296 which is the Meat Inspection Code of the Philippines. Bale Section 48 ibagbaga na ijay nga unlawful ti agparti ti backyard. Adamit what do you call that? Exemption na for household. Dapat ada sureness na nga for household lang kasi once nga imbalatiw di jay karne nga naparti ijay household, meaning han nga for household no pa di jay nga mean. Tilaing kalikagom daket iti pagsayaatan ti amin ken saan na parigaten digiti umili. Kunada nga dapay ngamin digiti mauawat da report nga agparparti kaditi sular iti pagtaingan da ken ipauraga da digiti karne na dagitoy. No iti mismo nga slaughterhouse ti pakapartyan digiti dingwen, dumalan pay laing digitoy ti naiget nga inspeksyon tapnon may pasigurado asaan na may risko digiti mangan ti karneda. Ket para kada tayo met lang amin, hala nga para kada kami nga taga slaughterhouse, no kit di para kada tayo amin nga umili. Ti safe tayo nga kanin ti afterad mi ken ti pinag-spread ti diseases iso ti ilunglungalong mi. Iti metlaksid asaan nga agpaparis ti opinyon digiti umili pa kaseknan kadaytoy agakat. Kuna digiti nakasarsarita mi ano may patungpal daytoy, pagrebengan na laeng as sumurot da iti ordinansa. Nakmet circuit, implementation iti government, alakat awan ti pagkuantay nga di mang surot, kasi pang safety time lang, di pang panunutan da, akat awan mabalin tayo na diket sumurot sa pagalagadan. Nga madamat disadvantage na sir ata kas kumano pang personal mo alangan ipan mo pelang slaughter so nga hati siguro mati kwa iti umili. Agor ore kam laeng apo no nagti mabalin nga desisyon ta amendaran dan samit pala dating linteg. So nga agor ore kami no kas pari kan apo may parit to nga talaga alakat pagrebengan nga talaga nga rami dem minto met. Kabayatan na impasigurado tilawag City Slaughterhouse akaya da nga akomodaren amin dagiti maparti adingwen for commercial purposes wenno for personal consumption man digitoy. 170 pesos ti slaughter fee para kadidi kalding ken karnero, 190 to 195 pesos para kadidi baboy ken 300 pesos met para kadidi baka. Idinto ana kadepentar met ti kadakkel ti dingwen ti butcher's fee. Mark Magdirila, Balitang Solid North.